IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inlawlawag ni Police Lieutenant Colonel Ryan Retutar, Hepe Tilawag City Police Station, THVI, wenno high value individual, dahito ket kalpasan, tipan nakakimeg iti may sa alalaki, ang maibilang a high value individual iti napalpalabas ngal daw. Kuna ti Hepe at THVI ket ngat nga street level individual nga ado ti supplyan na. Ket medyo nangat nga to basit iti kalidad na ng street value, medyo nakdakkel basit ti kargana. Well, kaya no adadi kita information na kahit yung idanong PNP apo, kumay kayo dito yung opisina, dito mismo yung opisina ka hindi pagsasaritaan, kaya ikantay mo ti validation na no, ang kayo sumot na dito informasyon nga may itandanon dito yung opisina. May naig iti daytoy ket adati plano ti Hepe kadagiti sa 12 drug cleared barangay iti syudad Tilawag. Ket ado iti drug cleared barangay dito Ilawag ket nasaw enakit buat titan ti pagayayaman dagito Agos Usar ken naglaklako. Ket intay monitor to pa dagito ano nga kahit nasaw nga drug cleared na declare nga drug cleared ket awan dagito monitoring tayo. No adawan nagsubli automatic yan. I-monitor pa rin natin, i-verify pa rin natin at validation pa, magla-launch tayo ng operation ulit. Kabayatan na, maipanamnama, anatalged to mili babayan ti kasto nga dangda, apan ang laban iti illegal a droga. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.